e pele oi I le atua. Wa whaia e le atua le nei aso o le wha moe moe. A wale e te veni I lau tā penatu. I le toi a fio mai. Po le toi foi mai. Po le toi sau o Yesu I lan malanga whalua. O le mea le si ufafonga o le tai a fo. Tatou te vivi I whatasi I le tua I lo nā lofa ma lo nanga le lei. A wa ia whaia o mea sili sili ma o tau. Wa ia au mai le lofa ma le anga le lei o le langi. Ufi ufi ma wha ma mai nai I tatou lana whanau. O le mea lea, o mai ia le whanau o le tua. Le au wha tua tua. Tatou Tapua'i atu I le tua. I was down to talk to my doctor about rubelsis. Ia alalanga I le lalolangi uma. Ia outou au na atu I le I ma le fia. Omaia outou I ona luma ma le alanga fia. Te talo o le nganga Paia. Iova aue le tuae lo mātou te mā Paia. E mamao lulunga lo wha fioanga. Aua wha tumulia le langi ma le lalolangi I lo Paia ma lo mamalu. Mātou te whawhetaia la ua whio I le nei tūla. Ua tātou whailoa I ilo waso nā tō whaina. Whawhetai I la ua whio lo mātou te māpa ia. A wawa e sila whia loto lau whanau le nei aso. Ai mai se le whato le nei Sauniga lo mātou te mā. E wala au le awa ma le mingau I la ua whio. I le anganga pa ia o la ua whio e Mafuta mai. Taita ina I mātou le moni ma le whamaoni. Ma le baptisonga pa ia mai a te oe le tua le tamā. O reo le mātou nei te talo e awalatu ia Yesu Keriso. O lo mātou wali ma lo mātou whaola. Amene. Tatou vivi atu I le tua I le pese ua saunia.
Whātuatuanga wha apostolo, ngangana wha Samoa, ngangana wha Peritania. Ua o whātuatua i le tua le tamā, o le ona le malosi umalava, o le na whaia le langi ma le lalo langi, ua o whātuatua fo i a Yesu Keriso o lo na alo e tō tasi o lo tātou wali. O le na whānau i le anganga pa ia, na whānau mai i a Maria le Tapua'i, o le na puapua ngā tia i le pule a Pontio Pilato, sa wha sa taurina, sa maliu, sa tanumia, no o ifo i seoli, o le asutolu na to e tū mai ai na ie uoti. Na awhio ae i le langi, o lo ua nofo o ia i le tū tam tau o le atua le tamā, o le e ona le malosi umalava, o le atoia fio mai o ia e whamasino i e ola atoa mai e uoti. Ua o whātuatua i le anganga pa ia, ua o whātuatua i le e ka le sia pa ia e au fiainu uma. I le mare mafutanga le au pa ia, ma le whaamanga loina o angsala, ma le toi o la mai o le tino o le tangata, i le maleola e whaavavau. Amene. United Church of Christ, statement of faith in the form of a doxology. We believe in you, O God, eternal Spirit, God of our Savior, Jesus Christ, and our God. And to your deeds we testify. You call the worlds into being, create persons in your own image, and set before each one the ways of life and death. You seek in holy love to save all people from aimlessness and sin. You judge people and nations by your righteous will declare through prophets and apostles. In Jesus Christ, the man of Nazareth, our crucified and risen Savior, you have come to us and shared our common lot, conquering sin and death, and reconciling the world to yourself. You bestow upon us your Holy Spirit, creating and renewing the Church of Jesus Christ, binding in covenant faithful people of all ages, tongues, and races. You call us into your church to accept the cost and joy of discipleship, to be your servants in the service of others, to proclaim the gospel to all the world, and resist the powers of evil, to share in Christ's baptism, and eat at his table, to join him in his passion and victory. You promise to all who trust you forgiveness of sins and fullness of grace, courage in the struggles for justice and peace, your presence in trial and rejoicing, and eternal life in your will, which has no end. Blessing and honor, glory and power be unto you. Amen. O tātou tālusanga, o le amolia le le tiakono, sa ngala whai te taman. O le Tatou ifo matalo i luma o le atua. O ngā whea o lo mātou wola se i amatai sa mātou whaafetai FAITAU. Awa o mātou loa mele mauti noa. Ua atoa lo walofa i lo mātou wola. E le ai foi sina mea iti lava. E whaane nefu i nai, le pai ane, pai ifo, pai atu, pai mai, o le alama alofa. Le atua sili e se to atasi, le tama o le file mu, ma le atua o le whaamavau. I le mai Yesu Keriso o le Alii malo mātou whaola. A o le mafutanga whai pēa malo nganga pa ia, o lo mātou fesoa soani sili.
Ina se i mai anisi vaenga o mātou whaafetai I se I tu aso ele I mamau atu. A ua whaapena ina fo'i le nei vai I tu la. Ua le mawhai lava, le mapuna puna e bea I o mātou loto le anganga o le whaafetai. Awa ua mātou FAITAU ua le mawhai o na mātou FAITAU ina. Ua mātou fua e le opoina lo na lautele, e le mauruina lo na loloto, e le a e ina lo na maualunga. Paula valea o le mea e mātou te mawhai o na whai. Se I o mātou o mai e tu whaatasi atu o mātou loto mā nganga Tapua'i I o luma. Ma mātou whape atu. Le tamanga li le ie. Ua whaafetai alofa. Ua whaafetai I lo wanga li lei. Awa o le nafo I vai aso ua mō atu. O le tele o lavasina whea ngai o le tangata malana sa whai. I tiute ma whaiva ua e totofi ma wala o wina ai lau tangata na whai le soifuanga. Mātou tini taunu umai I le nei vai sapati. Manuia mea umai lo alofa. Sa mātou vau ese manisi. Na una mātou whewaa ai I lunga o ala. Ua whaatino I nai Esoto inga. Peitai o le Tapua'i inga I o ruma I le nei tae au I nei aso. Ua mātou fui whaatasi tolu lo alofa. Ta maa whaafetai o na o le saunga le muina o mātou tiu te mawhaiva o mātou whetaalolo inga o uta matai o whafo mawhale o runga o awala matavale o runga o le ea maresami le whetafa iai o lau whanau. E mātou te taritongu o iai nisi ua awhia lo lātou wola ua iai nisi ua to ia ma po ia lo lātou fia I le loi matamalingi ma le whaanoanoa o no le malanga le maliu ma le oti. A o nisi fo I o tofanga I to tongu o moenga o fole mai ma puapua ngā tia ina. I le vao le ea ma le samio a inga. O tongu o fole pui ma fole mai a mise o le tafa o tau. E le ai a se mea o ia mea uma e noa tia la mātou whaafetai. Awa ua whaia bea lau kule. Mātou whaafetai whai atu I ate oe. E ui lava ia mea uma o le ola. A o I mātou o totoe pēa ma whaaua wina lo whilangalo. O le ala lea o lo mātou patipati atu I o ruma whaleanganga. E vi ia lava oe o le o le malosi ma le mana umalava. Whaafetai le atua o no le sosia o whaamanuianga. Ua launga tasia ai I mātou o le tangata malana. Whaamanuianga o whiau ma ngā luenga o mea alofa ma tāleni. Ai meise o lo alofa turu I pēa I lo mātou wola ma le mānawa soifua. Ma I lea aso ma lea aso, e whaapena I na fo'i le aso, ua se I tāli ngoto ifo le la, o maualunga pēa le alofa. Ta maa whaafetai. Whaafetai o na o le ngā luenga lo wanganga o lo mātou whisoasoa ni sili. O lo o ia lautua ina mātou whainga filifilinga ma mawhauwhaunga ma Manatu natunga o mātou loto. Whaafetai ta mā awa e ui lava ina whaafia mālosi whainga mālolosi a lea li o le lalolanga. A o lo mātou taita I tama lea e taita ia I mātou le whaatua tua atu I ate oe. O oe a o le atua o le mana o malama. Whaafetai tfo I ona o awa fionga. O le tāpasa lea ma le taiala I o mātou wola, a o le la mepa e susuru pēa, e taita ia I mātou I so se mea a o mātou ia I le ola nei. A o la mātou whaafetai siri e le mawhai lavau na ngalo I aso uma o lo mātou wola o tutoi, o no ke riso. O le tongi ola ma le anga le lei I o mātou whaafetai te le lava. Ua mātou whaatoi se atu. Whai alo leo whatau waa e whai ma
o mātou leo tu whaatasi la mātou Tapua'i i nei vaenga o roa sa. Se i o mātou whaolo ma au Atua i lo wanga ni lei pe atu sai ma lo fina ngalo. Haava le tamae, talia mai i mātou o le whanau o le angasala. Mātou tele i ole i se Manuia a o e lava, ua uma ona e whetalaia i mātou. A iei se mea mātou te ole atu ai e ala atu ia Yesu Keriso. E te whai alama lea mo i mātou. Pe a whai mātou te taritonu ma whaatu atu i atu ai. Ta mae, whaamanuia mai la ua fio. Mātou wala au i atu ai o nore nei vai tau le whai ngō fie. Ai meise o lo mātou wola tofo ina pea i so se taimi. A o mātou sāwa vali pea malele au fo i fo. Mātou te saili atu i ate oe o lo mātou atua manu malo. Se i alofa, tai fo lauina pea e lau a fio i mātou. Le nei tau sanga ma o mātou tiu te whai ma wala uina ese. Mātou tu i nātu i ate oe. Ia i ulau mea ina i lo walofa ma lo wanga lelei pe atusa ma lo finangalo. Whaamanuia o mātou a inga uma. Whaamanuia lau whanau pua ngā tia i le larolangi i so se tafa. Whaamanuia au whai ngā malo e le ngata i Samoa ngalua. A o le nei fo i atunu tele o mātou o nofo ma sa ili malo ai. Whaamanuia o Tagata Samoa i to tono Amerika i so se tafa o lato maua mai ai le au nanga a lau le itio ma lau e kālesia e ala i Sauniga. Mātou wala au i lau a fio se i e whaamanuia le li ie. Lau e kālesia ai meise o lau whaolatanga ma le fola ina upo o lo walofa tu noa. Tu i nātu i ate oi. Ia e alofa ia wa alua ina pea e le ngā luenga mana alo lava nganga. Ta talo i lau a fio le ali ia ona o le nei aso. O tāulanga o foina mai lo mātou wola i fua o le tino. O totongi sa saa mai i ngā luenga ma whaiva ma tiu te whea ngai. Ai maise o mātou tangata lilo FAITAU ngai i ato. Tauia o se mea e ilonga i lo walofa le whaatua o ia. A ua mātou wala o atu ia e whaamanuia. Talo i lau a fio le ali ie mātou manatua ina pea e o mawhatia i so se tafa o le lalolangi i mai ma whaimata. Mātou te le whaamaloina e whatatu i o ruma pe atusa malo finangalo. Paiane, paifo, paiatu, paimai o au whaamalo lo mo i lato ruma. Talo i lau whea uwha le tala lelei ma le wholoina i so se tafa e maise o tangata anu o Samoa. Mātou talo mwala au i ate o e tamae alofaina. Ia whaaurouru ma tā wholawina e le whetalai o lo wanganga i o mātou loto. Le wholoina o le upo le ola ma o fionga. Mātou wala au atu i ate oe a o mātou wau mau i le nei atu nuu. A mātou sa ili ngā malo ma so se whaala potonga e mese fo i o unanga ma le nei fo i leitio. Mātou tu i nātu lava wala unga ese i ate oe. Ia whaia pea lo whina ngalo ai aua lava o mātou loto. Lau ngalu e nganei wa e si le fia o lo o lupe le wha moe. Ia i ngā ua uma ona e tatofi ma wala au wina e whai mataitai o le ngalu e nganei. Mātou te tu i nātu i ate o e ia fuafua na uma pe a tusa ma lofina na whaia o le nā. La mātou mafutanga le tu mau ma le nisi o le auso e ia i le taimi e te tala ai. Vai lua tutu sa ina e lau o fio so mātou manuia. Le au nanga lau le iti o ai maise o lo mātou tau mawhai e avatu le wheau Faasoa manuia o mea lofa mataliu. Se i e whaamanuia i le sifofonga o le tai au fou mana au nanga. Pe a mātou whaalongolongo i lo whetalai mai. Papatisoina i mātou le manalilo o lo lava nganga. Alo whaina lau au na wholoina a o lau au whai ngā luenga o lātou wholoina ma tūtuina le whiau whaletala lea.
ia le mana o lo ngā whetalai. Nisi o mea o le tā ue le mātou te talo e laiso mātou manuia mātou te whātua lava e te whaia mō mātou. Ua mātou o le mawala ua tui nei mea umaona o le sua whai pele o ke riso le alii ma lo mātou whaola. Amen. Tatou vivi atu I le tua I le pese ua Sauniga.
FAITAU wa fionga Paia le Atua. Ngangana fa Peritania, ngangana fa Samoa. Reading of God's Word in English dialect and Samoan dialect. Our Bible reading for today will come to us from the New Revised Standard Version. From the Old Testament, Exodus chapter 24. We are going to read from verses 15 to 18, and then we shift to the chapter 25. Also, we're going to read verses 1 to verses 9. Exodus chapter 24. We are going to read responsively reading from verse 15 to 18, and then we continue on to read on chapter 25, verse 1 to verse 9. Let us hear the word of God. Then Moses went up on the mountain, and the cloud covered the mountain. The glory of the Lord settled on the Mount Sinai, and the cloud covered it for 6 days. On the seventh day, he called to Moses out of the cloud. Now the appearance of the glory of the Lord was like a devouring fire on the top of the mountain in the sight of Israelites. Moses entered the cloud and went up on the mountain. Moses was on the mountain for 40 days and 40 nights. Exodus chapter 25, verse 1 to 9. The Lord said to Moses, The Israelites, take for me an offering from all whose hearts prompt them to keep. You shall receive the offering from me. This is the offering that you shall receive from them: gold, silver, and bronze, Blue, purple, and crimson yarns, and fine linen, goat's hair, tanned rams, skins, fine leather, acacia wood, onyx stones, and turns to pieces, ephod, and for the priest's piece, onyx stones, and gems to be set in ephod, and for the breastplates. And have them make me a sanctuary, so that I may dwell among them. And together in the verse 9, in accordance with all that I show you concerning the pattern of the tabernacle and all of its furniture, so you shall make it. I ringa ngana wha Samoa, le TUSI whenga inga Tuavao, Esoto ilona Matafeo lua se fulu ma le wha, Tatou te FAITAU whiawa wa iai ma le whaipu se fulu ma le lima, se ia wha pau mai le whaipu se fulu ma le valu. Ona si i lea o le Tatou FAITAU le Matafeo lua se fulu ma le lima, o le au wha pena o na Tatou FAITAU whiawa wa iai, mai le whaiupu mua se ia whaangata mai i le iwa. Whawhawhonga Maia, i a fionga Paia a le Atua. O nā rua e leo mosa i le maunga. O no fitia leo le maunga i le au. O tū mau fo i le popula o le alii i lunga o le maunga Sinai. E ono fo i aso na ufitia ai i le au. O le aso fitu fo i na ia wala au mai ai ia Mose. Ai tutonu o le au. O le tino mai fo i o le popula o le alii. Sa pei o le afi maama ai i le tumutumu o le maunga i luma o le whanaunga Israelu. Wa alu fo i Mose i tutonu lava o le au. Wa alua e fo i le maunga, sa iai Mose i le maunga i au e whaanga fulu, ma po e iwanga fulu, whaanga fulu. Whawawina le Esoto luas fuma lima whaipu mua whaangata mai i le iwa. Ua whetalai mai fo i le li i a Mose, ua wha pia mai. Ia e whai atu i le whanaunga Israelu. Ia lātou au mai le taulanga ia te au. E taitasi le tangata ma le mea ua manatu fua iai i lona loto. Tau te talia mai iai le taulanga ia te au. O le taulanga fo i le nei, tau te talia mai. Hang on. O le taulanga fo i nei, tau te talia mai i lātou o le auro,
ma le ario, Atua ma le apa me mea. Ma ie uli, ma le pauli, ma le mumu, ma le ie vavae, ma fulu oti. Ma pa'u ma moe po'a, wa whaalanu ula ula, ma pa'u tā kesa, ma le la au o le sitema. O le sua uu e mua i le afi, o mea manongi e manongi ai le uu ai. E whaia i fo'i le mea manongi le lei e mu. O maa so ama, ma e te wai i le e fota, a toa ma le ufi fata. Ia latou whaia fo'i mo au le malu, o te nofo ai whaatasi ma i latou. Ma le whai upo iwa, E tusa ma mea umalava o te whaali tuai a te outou. Pei o le whaatusa o le malu, ma le whaatusa o le mea umalava. Ia whapea o na outou whaia. Manuia mai o le tuai le FAITAU wina o ana fionga Paia. Mai atu mau pe lava o lona vi inga e whaavavau lava. Amene. E tu sai ma le tusi aso, FAITAU wina o le ne aso. Wa tu usi ai le ne aso ia te i tātou vava ai i le tua. A wale matango fio le ola e whapa i aina. Fe mai o le whale ta whai ma le malu e Paia. O le whale ta whai i le vau. O le Manatu a tūle nā o le vai yaso a toa le nei o le e teveni. A o le sola vaia i lona Manatu ma le wha moe. Ia Fausia se Nofoaga o Sulufa'iga. Ia Fausia se Nofoaga o Sulufa'iga. Fe mai le whai upo iwe wha pēro le FAITAU wina e tusa ma mea umalava o te whaali atu i ate oe. E pei o le whaatusa o le malu, ma le whaatusa o ana mea umalava ia wha pēa o na Autu whaia. O le matau panua sifuma le lima e ngata mai le tolu sifuma le tasi, o loo TUSI ai le whatanunga le atua mo le Fausia ina o le whale whatafa. Ara matau pe tolus fumale lima i le tolus fumale iwa, o loo whamatala mai ei le awala na whaatino ai o nei whatanunga. Ai o le ase mea e mawhai o na whailoa mai e le tua i le Fausia ina o le malu le ni asu. E whawaenga o vai ina i ai. Vaenga mua o le maualunga lea o le lautele o le alofa tu noa o le fale o le tua. E a fio ai o lona Paia ma lona mamalu, e whaatasi e fo'i ma lona sili ese. Vaenga e lua. O le puponi o loo si o mi ai o mea e Paia i le tua. Ai o loo loma le wha moe o le tua, i le tangata Paia o le so. Fe mai o le atua e tau wa mi o le leina o le luna alofa ma lona angani lei. Lea wa ia whaatuina, ma wawai ese mai ei leo langa tuai, ina ia iai leo langa fau, ai a mata mai te tonu o Israel. Le vaenga tolu. O le natura fe a veai o le whale whatafa. Ua whaalia mai ei le nau o le atua, ina ia si ima whaatuina i lau ele o le lalo langi. O le vaenga whaa. Fe mai o le whale whata whai, o loo iai mea whale e tā ua whai i le tua. E whai ai o le Sauniga Paia le tua le tamā, o le alo ma le ngang Paia. Na wha tonu e le tua mose. I le whai o le whale whata whai, ina ia whaatasi ai i malona no o Israel. O le atua e fia Mafuta. O le atua e muse nofo tō tasi na o ia. E fia nofo wha tasi ma lana whanau. Ai ui lava i lea, o le whatanunga le atua ia mose, ina ia whaonga le poto marito mai o tu funga whauwhale o Israelu, ina ia Fausia ai o le nei whale whatafa.
O le nei fale whai, o lo iai uma lava le suafa mamalu o le tua tonu. Fe mai e pa ia, e a fio ai o le tua. O le siri ese o le tua o lo tātou tama. Wai uru fale mai ai te tonu o le lalo langi o le pongsa. I te tonu o le tuafa. Ina ia whātu ina ai o le fale whai. E loa atu ai. O ia o le tua mo tangata umama Israeli. Whamaina o le whesini whapea. O ame pa ia o lo i te tonu. O le maota o le tua ia te oe si whawhanga o le tai awho. A o waifai oe si whawhanga o le tai awho. O na tali le whapea. O oe o le whale whai o le tua. O oe o le malu pa ia o le tua. O le Manuia ia o le whale whai o le tua e a ngeru tue lua. Ma le ao o le tua. Ai a whesili le tua i le soe tu sai ma le mori mau. Whapea la o isi whonga o le tai awho. O e mana tua mea whale o le tonu ia te oe. Mua lava. Talo sia o tō manuia mai pua ngā mwhainga tā o le lalolangi nei. Le pua ngā i le tuafa o lo tō sāwalia. O lo tō wala malo si ai mo le tua mo na winga. Ai na whaia e le tua o le tangata o le pale a li o na ngā ruenga o lo iai te tonu mea whale e sili atu lo na tāua i le tua ngano a ngelu. Sili leo le whapeo le launga. O ala nei mea whale. O le tali lea. O lau loto. O lau malosi. O lau wanganga. O lau tino. Ma lau wola atoa. O mea whale nei na whio mai a Yesu Keriso e ave ese le ele ma le palapala na uwhiti ai ona o le angsala. Manatu o fo yo Yesu o le sali malama. E poto mata mai. Na whio mai ina ia toi wha ato o toa le tangata. Na maa le pelepe o na o le angsala. Whe mai na tutolu le whale i tau o na ua atia e mai o le angsala. Ma wha le angai nai o le tangata sefua. Na fola atu i ane i le moto tangata i le vao, ina tau ia o tau le ala o le li. Le se whawhanga o le tai a whaule na ua iai le tala le lei a te i tātou le so. Ale nei o tātou mawai le o la fau ia Isu. Wa ia wha mamaina o mea whale sa wha le au ngā ina i le angsala. Whitalaino le tua, whe mai e wha apa ia i lona whale whitafa. Ale na fio mai lo Yesu, papatisa oi le ngang pa ia. A fio lo le tua i te tonu o le tangata, pa ia i loa ma le tangata, le whale whitafa i la le nao le tua. Ai o le ata na wha i loa mai i le whengenga tuai, ina ia tā pena i ai le whenga ing fau. I le vāo le tangata ma le tua. Whamai le tua ato wo i whea lava, tau te ave o le whale whitafa. E pei lava o oire ni asu. Pa o whea lava e si itia i ai i lo Nofoaga. O lo ainga. E te alu lava ma ave le tua moe. Ona o oe o le malu pa ia le tua. Aina toi au whai atoa Yesu i upu e whapea. Ia e alofa i le li i lo atua, ma lo loto atoa, ma lo wanganga atoa. Ma lo manatu atoa, ma lo malosi atoa. Si whawhanga o te tai au whau. O te wha manatu atu pe lava. O oe o le whale whatafa. Ua whio iai le tua i te tonu ia te ai. Nā wa atoa o mea whale umalawa i te tonu, na pa ia iai malo pa ia i pe lava le tua. O lea, o le tamale alo.
maleangang pa ia. Ua atoa ia te oe le finangalo o le atua, ua le to iai fo se tasi lava mea, e manao iai le tua, ua manao I lo atoa mo ia. Fe mai atu watu iai alo faa moe moe, e na te whaatau no wina o mea umalava, e tusai, ma le au ngani o lo fatu ia te ia. I le muli muli atu ia Isu. O nisi teimi o iai I tātou I le toafa o puapua ngā whaingata. E pei o tūlanga whaingata e le mawhai ai I tātou o na tue sāvalia o se tasi lava se tepo o le whaatua tua. Ai a le masani fo I le hao ma le pō. Pei o mai le fiu. Ma malo lo. Ai o territory umalava ia o fe mai Yesu o lu I tau umalava ia ma lea. Ua whao ngā ina e le atua ina ia tātou I loa ai. Le mana ma le mālosi o le atua ia te oe. Fe mai e le o whaia e le atua mo lona vi inga. Ai ua whaia e le atua mo oe lo nā whine, lo nā tarei, a inga ma le kalisi. Ina ia tupu a e pēr le ala I le sāwa vali whātasi ma le atua. Fe mai Yesu I te tau pēr lava no tātou whaalongolongo. I le angangpa ia malana musmisonga. Ai le mawhaia o na whaia e nau I tātou. E te tau o na atoa le tolu tasi pa ia ma I tātou I le ngāruenga nei. Nā o onga nāna wha Manatu mo I Paulo. Fe mai, a whata ia o tau teimi o puapua ngā mwhaingta, aua tau te whewhewe. Ai o tau Manatu natu I le atua, e maua ia o tau le while mu ma le whiawhia. E mawhai o na tātou langona umalawa o neiti ngā mwhaingta. Ai wha amano si au pele nganga pa ia I a te I tātou, sa vali I luma. O lo ia pui pui I a te oe. Wai se whaasanga tau mai I a te oe. Whimai le upara tusi pa ia. Le ala moni lava le na whitalai ai le tua. O wai lava se. Nā te whaaleanga le manu. Manu po le nganga e whiu ai le tua. E le fia le tua. Whimai o Omaia I le ti ngā I a te ia. Ai o le tātou wana whātasi ma le oli I le tua. Po lea lava le maralosi mai o au o le sami. E moni o tātou o tangata. E mua mua o na sola. Ai muri tātou wa ai I le tua. A whi mai tātou te tū whātasi pe lava. O Yesu o le whale futa whai o le tua. O ia o le whaua o ngā siri lava mo tātou, e mawhai o na tātou FAITAU ia whionga pa ia le atua. Tātou te whaalongolongo o le musmusunga le nganga, ma au mai a te tātou le sālatonga o tātou lotu. Te talalo loto I le atua I le nei tai au. Whauru whare le atua I te tono lo lotu. O oe o lana whale whatafa. O oe o le whare na whawina mai e le atua I le palapala. Palapala ai o na lima, ma maa nawa I ai te tono le o ke sene o le tala le lei. Se wa whonga o le tai au fo. Ia e alu ma le Manuia o le atua. Make a sanctuary. Make a sanctuary. The verse 9 says, in accordance with all that I show you concerning the pattern of the tabernacle and all its furniture, so you shall make it. Are you ready to build that sanctuary for God? And how we are going to build this sanctuary? Jesus says, deny ourselves, listen to what God is saying, acknowledge the power of the Holy Spirit, surrender.
Jesus says, I came here not for my own benefits, but it's for you to receive the glory of God. Israelite experienced just a marvelous time in their lives. Why all of a sudden God wants us to build a sanctuary for Him? Not knowing in their hearts God already had a plan. The plan of salvation will come from the seed of Israelites, descendant of David. As we go into this time, especially this week, Advent of hope, I hope that's your hope for today, is to open your hearts to God. Open the doors of your soul and your mind. Because following Jesus, we experience personal wilderness, such as tough situations, unfamiliar places, and mental challenges. These are unknown territories beyond our comfort zone and safety. God uses them to grow our faith and enable us to become closer to Him every single second. But we cannot do this alone. We need the Father, the Son, and the Holy Spirit to empower us to power our lives, to continue to walk in faith and to live in this life. No matter how you live your life, no matter what sin you have committed, God says He's mighty to forgive. Build that sanctuary, because learning that God was moving improperly in every single aspect of our lives. Can you move? I will ask myself too. I'm included. Pastor, can you move? God is with us. We can move together day by day. Even better, when times of uncertainty, whatever that is coming in our way, we can trust in God. Your hope is in God. God loves you. You are His sanctuary, and He wants you to know Him well. Get to know Him. It might be tough at times, but He will show you how good it is. May God bless you all. May God continue favors on your life. Fills your heart with all the blessings that comes from Him. In the mighty name of Jesus we pray. Amen. May God Himself, the God of peace, sanctify you through and through. May your whole body, soul, and spirit be kept blameless at the coming of our Lord Jesus Christ. The one who calls you is faithful, and He will do it. Happy first week of the Advent of hope. In Jesus' name, amen. Tatou vivi atu I le atua I le pese ua Sauniga.
Manatu o leo ua tuta inu le lei. Le wheau na tō matau ma wholo ina i le ni aso e tawala mai lea i le sunga i le whiwheau i a Matafeo. Ia ana taita ia fo i le Sauniga le Tatou li tio. Ia ea le nei e susa ma lo Tatou whenga iai ma le li. O le tālu whaafitai foi, ia tau ia ina ia anga leile atua e o le upu ma le wheau. Ia na te sanga whaau popo ina pea le mana te tala o lona lava anganga whetalai. Ina ia tupu maola i loto ma anganga le wheau ua tō matawina i dine aso. E whapea foi o na matuile anganga whaafitai ia i lato uma lava o Mafuta mai i lunga i so se tafa o le lalolangi o Maua. Tapua'i ma le Sauniga e pei ona se i tari Maia nei. Manuia Autu le Atua i lau whaafongaanga ma ia tu mau i le Atua le viinga. O le upu whaafitai i lau sunga i whiwheau. Ia e meise o whaiva whenga iei ma le wala au. Tau ia ina i alofa le Atua ia whaatu mau pea le mau. Ia mau fo i le malosi le tino e sili le anganga. Ia au a wheau ma wala au ina wha le Atua whenga iei. Mātou talo fo i le li. Ia fuafuanga uma o le nei. Asa o toe. Ia awa manuina pea i le alofa ma le anga le lei whaatasi mai o le mataisili. Mātou tala lea tauina i anga le lei le Atua. Ia Mafuta ina i tātou uma le nei aso. Ia se ia o lawa i le whaavavau. Ola mātou tala lea o le afo i mai. Tauina ia manuia lau whaafonga anga sa mua. Soifua o no keliso. Tatou whai u le talo. Le tualo mātou ta mama manai. O le atu ua e mātou le nei whale whai. A le a mātou sāwari wari le tua pei o lau whinengalo. Whātasi lawa whio mai mātou. E la mātou nei whainga malanga i runga le ala le suafa o le tua le tamā. O le alo ma le anganga pa ia. Amene.